Kiambo tekeno kwa ino onto no kangu wakongo diantotela aweka kaluna mavimpi muno kwa kongi na mavimpi muna lemvo wa mfumo nzambi kanana voko yani ndinga inangasi ya uifofola gaya ukifofola ko ulhakafisi mina kanti tuna mavimpi muna luzololo wa mfumo nzambi dinavo ngizi didia kampasi voto amoke na kanti ntete to antika imoko kietolo zaidi vo biro de tidi lukengezi nsalanga yandi idinavo ngizi kumvuandi la kalova konko kya mekia kinzolanga ova kunde kya kinzolanga pasivo ya mokene nanga yeno volo monaka kamadi ya masa mamanga sengene fuaka movava luzayanga vukani kututela makwanka tukitalenda kwa yo ya kikilungine dina nkweza vuandi langa fonge langa kosoke lango vava pasivo to mokene nanga mamundingeto ya kikongo idinavo biro de tidi lukengezi lutomeni kunza yavo yo mono madi ya masa mamanga sengene na tu salanga kinto adi muna sunzulanga esalu ya ubevanga nga idinavo biro de tidi lukengezi enomba kiani kinamomo kinavo vontuala bokela ubayuvu savo papa nkienki dia kalusalanga ya ubabaka mene kuna nchi ya Kongo RDC kuna zunga kya Kongo Central of Kongo dia kati kuna vata dia kimpesi ya ukiki lubeta sadisa nkangu waiyiza kunsiza kinzenza bana yoma kanda mau kibeta guiza na uko kibeguiza na uko salu ya njimbo kibeguiza na kaka kukanti biro de tidi lukengezi yandi kikilu waizi kutusadisa idinavo bokela kumoni wonga ko salu ya yingi besalanga idinavo nge bokela yuvusa kaka kidi akaluvanga idinavo yau beziulanga ezinzila lodoko lonzila vosumbi de fulu kya kukabazibu idintete nzila ko biro de tido vanga ngesalo kyoko omene zibu disenzila ko wa unkyozolele kroki munaki falansa munaki mputulukezo vo planta bokela kaka biro de tidi lukengezi kavangile krokia kwa yambote kavangila kya kalavu ya njwale kaka kalavu ya hoteli ya njwa mvundi le anja kinchunza ngeka koziye bokela kaka biro de tidi lukengezi okatuko kwa kuna wao so gyantika hotela mesa egya kayanjo ya umpeka kabevanga ngesa lukyokyo batungi di batela mese egya kayanjo voka tukidimpedi yako kwa kuna nkyozolele maza mafete kota muna lumbu maza mafete kota muna nkati kwanjo biro de tidi kaka ovanganga esalukyokyo kidina vo yetwa Kongo saluki lututomene kyozaya voka tukidi kuna nkote selo ya maza muna lumbu omwene vonzo wako kalanga yawo wantu befitilanga ko kanchi yokanda keluguiza nako kibeba kanga kibe kutuikilanga njimbo konge watunga kwako ogwa kakavo njimbo mama maladi kakela muntu wa minine tanji muntu wa minine mbungwa amalavu idina vo bokela biro de tidi lukengezi yani peolendi kuvangile salukyokyo kalandi langa enzimbu za wantu befitilanga njoa ko mpasivuka tuikilanga konchonchi okalanga vo tukidi mpedi yako kwa kuna ovo njoa kuna ya ovo njoa ko tungidi omwene vo kukalayo kwa kukoku teka kwa kozoele yoteka bokela biro de tidi lukengezi ya ubezi kufimpila vonga kwanjo leva kwanjo yelumbu la ontono ya ubesinga kuzaisa vo enjoy ya yintaluki ngandi olendio tekela idinavo kumoni kwa kuonga ko bokela biro de tidi lukengezi lutoma moke na kaka ya ukikilo esalu batomene kyozaya toma gyuvusa kwa kungemo sidi aka papa esalu ingya salu diaka lutoma vanganga ya yingi kutube vanganga lutabakise biro de tidi lukengezi yani ndio yo salutomene kyozaya tuvyokele wawu luzevo vo biro de tidi mvovele fete kuna nima mfete landi sanani frame color ya ubabaka mene mpekaka kuna nti ya Kongo RDC kuna vatadia kim nsasa yau kuna kinsasa kubena yau nkasa lubesalanga yau belambanga ju peinture munaki mputu peinture munaki mputu lukezo vo munaki falansa peinture munaki mputu lukezo vo tinta yau bekudi lambilanga zo yau mpe bekutekela yo idina vo wendela kaka munankumbu ya madi ya masamba manga sengenena
giamba betoma ku giamba muntalumpe yambote besinga kutekela idinavo frame color yani ndio yo nge vovaka kakonso tonda dina nge yozolele ya uvangila kwa ube kuvangila ngwankazi Fredi Muyenge yandi kikilu osinga kuvangila kikilu munantalo yambote yani moso singa kulambila yo konso nge vovaka kavo diambwaki diampembe diandombe diabule diamwini konso tonda dina nge yozolele ya uvangila be kuvangila dina vo frame color yani ndio yo enomba mpe kyao kyokyo lubokela ingeta unungizi dimpasivo ya moke na yunkangwa onsono akalase ngudi mwana ntekolo nkai yetwa onsono kaka unatwa vangilwa kwa mfumu nzambi edia mungizi voveladi na ditadidivo envovo mieto owa ungita lombo lolova vampasivo longwa envovo mieto imia ungizi vovela mvovo miami minina yelendo muna zingu kya muntu mvovo lenda singi ko zingu kya muntu mvovo mpe lenda bebesa ezingu kya muntu idinavo ke yeto zingu di munazinzo mase munazinzo votuta tumbo wana votuta kazi lo wana tuzayanga nkya diambu tutavovesa omwana nkya diambu tulendi levolola omwana kade mvovo myankaka ngeuta myovova ntaunzankaka nganji kwani kaka divenge vo wavovao ntaunzankaka kunsaka kwani utauvovela kanti omuntu utabako mvovo wowo omuntu utagwo mvovo wowo weyi ntaunzanka ngeye kunganji kwani uvovele kanti kinavo bevovanga vo egiaka matuke kalanga maule mio ondezo hey wana kifalansi wa wekiokyo muna kimputulukezo tuvovele vo ashparedi ten ouvidos lutabaki se madi ya masamba vo ntaunzankaka kikilontu vanafulu wena ukifalansi vaika kwani kivaikanga idina vo envovo miami kiakala muna wana mfina ngani kiakala kumbazi kiakala ketikwei kiakala munzoza nkanda kuna salo konso fulu vana tubaka manga envovo mieto tutomeme talanga kikilo envovo kadi ngudi zanka kazikalanga vo kumakasi kukena mwana diambu kamba unge wenda diato afwa mwana mpeko hakuna kekwenda ole gwana na ediambu ali bakangi divose undoki tonzanka kenge nganji kwani kaka ovovelenge dio kanti kina vumuna nua kumuditukidi enkadia mpembo baki dikwani osadidi yani osue kamene wao kuna ni mako lutabaki se luke dina vo yeno wana tuti dikakala vumuna kikundi kiakala muna kikundi kiakala vo konso vana lukonda saka nininge mvovo mieno lutoma kebanga lutoma fimpa ngankiyo fete vova vonka tubosi tukala konda vunini wangu tukaka kina kididi kwa nyenkombo kina kididi kwa nyembwa yetu tole vuninwa kumakianki munanwa mudivai kidi idinavo tukebanga kikilu yemvovo mieto ngudi yemwase bekalanga mono vomfuidi kuizi ko kulufualwame kumoni lufualwame ko kunzi kimpeko imakasi kako mamana lumbo mpesinga fomwana votu didikaka kulu kuna lufualwa kundaunga kamuna ngendelo yovo muna mvutukilo ogwa kaka vobele gwana ne isumbulo muntu ofuidi ogwa kaka wana nene isumbulo zengelo koko zengelo kulu naunga kaka ko diambo kaka diambo wena dinlwakidi idina voimvovo mieto milendi evukiso muntu envovo milendi vondo muntu envovo milendi sambulo muntu envovo milendi mpe ebebe sezingu kya muntu idinavo tukebanga kikilu muna mvovo mieto konso fulu tubakamanga tuvovanga kaka envovo minamia mbote kani kutu kunganji unavomwene nganji zisakidi mbote kutu wapitama kwako wakanga kwa kunua kuvovi kwa kuko pasivo kuvuninwa kwa kumambuko luiluwe luto masala yoyo